Shalom, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 19 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 2, Tawˆ k'ai ve liꞈ 23 ka naˉ 2, Chaw maˇ ve hpawˇ chehˇ leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ. Chaw maˇ ve paˉ laˇ, cawˇ ve paˉ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ leh pehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ ve leh chaw maˇ maˇ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, chaw maˇ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ cawˇ-a kaꞈ g'aˇ-e leh, cawˇ-a kaꞈ maˇ g'aˇ-e ve, chaw maˇ maˇ ve pa taw maˇ g'aˇ-e ve hpehꞈ puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, shawˍ lawˉ hehnˇ ve k'oˆ ve le, organize te ve, ngaˬ hui htaꞈ chi ve piˇ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e mehˉ keu laˇ k'o, chi ve te laˇ mehˍ, oˇ ve te laˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi maˇ maˇ yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, caˍ piˇ taw piˇ g'a piˇ g'a awˬ shu dawˇ cawˇ maˇ leh shu mehˉ keu piˇ ve leuˉ leh, yaꞈ nyi democracy tehꞈ k'oˆ ve, pa ca chiˇ paˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ hehˉ htaiˇ miˬ chaw le. Awˬ liˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇ g'a keu ve, mehˇ keu ve teˇ yanˇ mehˇ g'a tuˬ awˬ pon mehˇ maˇ maˇ g'a k'o yawˇ awˬ hoˉ g'a hpehꞈ pa taw, mehˇ g'a tuˬ awˬ pon mehˇ vuiˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, yawˇ ve k'oˆ hkawˇ maˇ cawˇ-a kaꞈ hpu piˇ-a k'o, hpu-a pa taw maˇ cawˇ-a kaꞈ piˇ k'ai ve pa taw g'aˇ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, g'aˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, chi pa taw maˇ heˆ maˇ heˆ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ ve chi cawˇ ve laˇ? Cawˇ ve htaꞈ chaw ceuꞈ ve chi a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ liꞈ hpu hk'aw lo beˆ maˍ laˇ leh fuiˍ maˍ laˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ 23 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chaw maˇ ve hpawˇ chehˇ leh haiˬ ve kanˉ nawˬ maˇ g'a te. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Tawˇ hkawˇ chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Chaw maˇ leh cawˇ ve maˇ heˆ mehˍ k'oˆ gaˇ chehˇ ve le. K'o chaw chi ma ma maˇ heˆ heˆ te chehˇ pa taw nawˬ kaꞈ maˇ heˆ heˆ te taˇ g'aꞈ te mehˍ tehꞈ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw maˇ leh kaꞈ cawˇ ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve shaꞈ teꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw htaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, chaw maˇ maˇ puiˉ ve chi htaꞈ shaꞈ teꞈ te g'a tuˬ loˍ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haiˬ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve pa taw, yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, chaw chi ma ma maˇ heˆ ve te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ heˆ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hiˉ g'aˇ cawˬ ve, maˇ ve hpawˇ k'ai k'o, miˬguiˬ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve hk'aw paˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hiˉ g'aˇ ve Noˉaꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chaw g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 16 33 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a nyi htaˇ kaꞈ k'o, le Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ma cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw 10 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ yehˬ. Awˇ g'aˇ cawˬ ve le naˍ dawˇ leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'aw leh, Lawˇtaˍ awˬ miˇ ma hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˇ nyi laˇ leh hkuiˉ dawˬ hpehꞈ-a ve, awˬ pa leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ceh cawˬ-a ve k'o, chaw chi ma ma G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ca hpehꞈ chehˇ ve k'o k'o, cawˇ ve chaw i-a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Heh puiˉ hk'aw le 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, chaw 12 g'aˇ htaꞈ ca jaˇ nyi leh k'ai tcuh leh k'awꞈ la ve yaˇ htaˇ, 10 g'aˇ chaw, maˇ cawˇ ve maˇ heˆ hpawˇ te, aˬ naˍ kaˇ chaw uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui ca maˇ g'aˇ taˍ mehˍ, ngaˬ hui suh peuˬ tuˬ ve mehˍ, ngaˬ hui miˇ yaˇ mehˇchawˇma yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai peuˬ tuˬ ve mehˍ k'oˆ leh, yawˇ g'aꞈ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve mehˆ k'o g'aˇ hteꞈ beˬ hpfuhˆ ve pa taw, chaw 10 g'aˇ hkawˇ na ve chaw moˍ lonˉ chi-a. Yaꞈ hk'aˇ chaw nyiˇ g'aˇ hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi hk'e taˇ te mehˍ, maˇ dawˇ cawˇ mehˍ, ngaˬ hui ca bawehˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'aˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yawˇshuˆ Kaˍlehˆ k'oˆ kaꞈ, Yawˇshuˆ Kaˍlehˆ hkawˇ cawˇ ve a maˇ na-o ve maˇ heˆ ve a na ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ jaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, nawˬ hui 40 nyi caw toˆ taˍ ve awˬ tan 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo caw toˆ. Yaꞈ nyi chi hk'e hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw maˇ ve chi cawˇ ve yoˬ law k'o, cawˇ ve hpawˇ G'uiˬsha chehˇ cawˇ ve yehˬ, maˇ ve hpawˇ G'uiˬsha chehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ leh cawˇ ve maˇ heˆ. Cawˇ ve nyiˇ g'aˇ hpawˇ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ ka naˉ 15 leh 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ chi Yeˍsuˆ geh chaꞈ nyi htaˇ, na nyi htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ aˉ cawˬ. Chi pa taw yawˇ ponˬ piˇ gaˇ ve, chi pa taw leh, chaw chi ma leuˆ yuˬ tcuh ve Baˍraˍbaˆ hpehˇ piˇ leh Yeˍsuˆ hpehˇ piˇ leh k'oˆ ve, Baˍraˍbaˆ hpehˇ piˇ, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ k'oˆ chaw chi ma hpoˆ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehˇ piˇ gaˇ kaꞈ hpehˇ piˇ maˇ haˉ-oˬ. Chaw chi ma hkawˇ a na leh, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chi hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve, chaw maˇ leh cawˇ ve maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve, chaw maˇ leh g'aˇ ve kaꞈ nawˬ cawˇ haˍ ve tehꞈ dawˇ htaˇ, nawˬ maˇ cawˇ ve cawˬ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. Cawˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ kaꞈ cawˇ haˍ k'o yaꞈ piˇ. Chaw chi ma ehˉ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ taˍ k'o, teˇ nyi k'o uiˍ la tuˬ yoˬ, cawehˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw maˇ ve hpawˇ chehˇ ve maˇ heˆ, cawˇ ve hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a maˇ ve leh maˇ maˇ ve tiˉ eˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ ve tiˉ oˇ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ, maˇ la gaˇ k'o laiˉ ceuˬ awˬ k'awehꞈ te leh heˍ leh mehˇ vuiˬ leh g'aˇ tuˬ te puiˉ ve pa taw, maˇ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ ve aꞈ kehˉ, cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˍ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ loˍ la ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ cawˇ haˍ ve k'o, awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh lo yonˍ ve chaw 120 g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ, bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ chaw 3000 g'aˇ maˇ la ve le. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ shu k'awꞈ hpeh tiˍ ve, k'awꞈ tawˆ la ve, bon teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ ve 5000 g'aˇ k'awꞈ maˇ la ve, g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ piˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la ve hk'e le. Chi ve awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ le yaˇ miˇ yaˇ ehˉ, yaˇ miˇ leh yaˇ ehˉ maˇ paˇ sheˍ. Htoꞈ ma pa taw le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chehˇ leh cawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi hk'e ve a taˍ kaꞈ g'oˇ caˇ yawˇ uiˍ la ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 120 g'aˇ ve te 3000 g'aˇ, 5000 g'aˇ tehꞈ awˬ meunˍ g'aˇ tehꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a zuhˇ pehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ maˇ ve hpawˇ taˇ chehˇ k'oˆ ve, cawˇ ve hpawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, cawˇ ve hpawˇ chehˇ ve k'o, awˬ meuˇ meuˇ te leh uiˍ taˆ la ve chaw a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw maˇ ve hpawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, cawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw chi maˇ heˆ teˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teˇ nyi gaˬ k'o uiˍ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve i ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ cawˇ ve chaw, maˇ daꞈ ve haiˬ ve chaw, chaw yaˇ te gaˇ jaˇ. Cawˇ ve daꞈ ve chaw, chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ te gaˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ 7 13 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ ve chaw kaꞈ i jaˇ leh loꞈ e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve luˬ kuiˬ shiˉ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ k'ehˬ a k'ehˬ jaˇ leh k'ai ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ le. K'ehˬ ve yaꞈ k'aw leh maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw, k'ehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ leh maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ i jaˇ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e tuˬ mehˆ, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve chaw, chaw ceuˬ ve i a mehˍ, maˇ maˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ 13 ka naˉ 13, 15 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui mawˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, yawˇ hui g'a kaˇ kaꞈ na maˇ g'a k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ a ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ maˇ na g'a ve, yawˇ hui mawˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, a ciˉ ceh tiˉ k'o kaꞈ uiˍ la maˇ la leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve. Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve, g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve, maˇ cawˬ tuˬ te ve, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la ve. Htoꞈ ma pa taw le, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, chaw ceuˬ ve maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve pa taw uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ jaˇ laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve chi ve kaꞈ k'awꞈ yaꞈ e puiˉ ve pa taw chi ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw, chaw maˇ ve hpawˇ lo cawˬ ve maˇ heˆ. Cawˇ ve hpawˇ lo cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ uiˍ, chaw hk'aˬ ma maˇ kaꞈ maˇ, nawˬ maˇ cawˇ a k'o, nawˬ ve chi nawˬ paˉ chehˇ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ chi mehˉ teˇ hpehꞈ kaꞈ, nawˬ cawˇ a ve hpawˇ lo chehˇ a ve pa taw, nawˬ chi awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la leh daꞈ la tuˬ cawˬ ve. Maˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo chaw maˇ leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Miˬguiˬ chi k'oˆ ve emperor tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˉ lawˉ peuˇ lehˬ Baˍbuˍlonˍ naˉ, Baˍbuˍlonˍ peuˬ leh Paˇshaˇ, Paˇshaˇ chaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ htaꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ la ve, England mvuhˇ hpiˇ laꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, empire k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ lonˉ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ miˬguiˬ teˇ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ uˉ peunˍ g'a taˍ ve, Awˬ lawn k'o, yawˇ maꞈ bawˆ maꞈ bawˆ bawˆ leh g'aˇ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ te taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi maˇ loꞈ ve mvuhˇmiˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ chi htaꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi maˇ cawˬ. Uiˍ jaˇ ve Russia mvuhˇmiˬ kaꞈ, awˬ pehˇ liˇ awˬ pehˇ liˇ g'awˬ feu paˆ hpoˆ peuˬ leh yaꞈ nyi oˇ paˆ tawˆ la ve Ukraine htaꞈ Russia chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a leh leh g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ ve. K'oˆ jaˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ cawˇ k'o, awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ a uiˍ chaw hk'aˬ ma maˇ maˇ paˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, a ciˉ ceh tiˉ tawˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ oˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi a ciˉ ceh tiˉ ve 120 g'aˇ ve, 300 g'aˇ ve, 500 g'aˇ ve te leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh, aˬ laˬ hk'e miˬguiˬ yaˇ shehˆ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ la chehˇ ve. Htaꞈ ma pa taw leh cawˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taw maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi chaw maˇ ve hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve laꞈ caˉ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve hk'oˆ cawˬ ve law k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to leh yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Ngaˬ hui paˇ awˬ chaw maˇ jaˇ. Ngaˬ hui paˇ awˬ chaw maˇ jaˇ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, yoˬ, chaw maˇ ve yoˬ, cawˇ a ve laˇ k'oˆ ve naˉ. Chaw maˇ jaˇ kaꞈ maˇ cawˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui paˇ awˬ chaw maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ dawˇ i, nawˬ cawˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ yehˬ uiˍ yehˬ mvuh laˇ tuˬ cawˬ ve. Chaw teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chi maˇ ve paˇ awˬ laˇ, cawˇ ve paˇ awˬ laˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ fuiˍ nyi. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tiˉ k'o, chaw maˇ ve hpawˇ chehˇ leh haiˬ ve kanˉ te nawˬ maˇ g'a te k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Chaw maˇ leh maˇ cawˇ cawehˇ ve maˇ g'a te. Chaw maˇ ve hk'e le cawˇ piˇ. Chaw i ve hk'e le cawˇ piˇ. I kaꞈ nyi ma taˇ loˍ cawˇ a ve pa taw awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, cawˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ yaˇ maˇ ve paˉ awˬ maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ vaˇ kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui k'awꞈ zuhꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, chaw maˇ kaꞈ maˇ cawˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, chaw maˇ maˇ kaꞈ cawˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taw nyi ma maˇ luˬ leh ngaˬ hui huˉ yeˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve pa taw, maˇ ve hpawˇ lo chehˇ leh luˬ k'ai taˍ ve hk'a biˇ cawˬ taˉ jaw peuˬ ve yoˬ. Maˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ ve pa taw, maˇ la tuˬ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ yehˬ, ciˇ tuˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leh dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh chi miˬguiˬ ve dawˇ ha tuˬ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a piˇ teˇ hpaˍ k'o mawˇ la ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ ha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh maˍ piˇ shehˇ k'ai piˇ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˉ kuiˬ maˇ gaˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ ha hpu beuˆ nawˬ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.